me introduce you to the coolest dog I ever knew. You've never seen a dog so cool. There is nothing he can do. En Spencer, el vocalista. ¿Qué es eso? ¿Qué está pasando? ¡Phaser! ¡Cierra la boca! ¡No sabes apreciar el talento! ¿Y tú no sabes que en boca cerrada no entran moscas? ¿Qué reyes? ¿De dónde venía ese ruido tan terriblemente espantoso? ¡Sí! A mí se me aflojaron los dientes. ¿Ruido? Pero si estaba vocalizando con el grupo de más buena onda que existe, los hermanos Gatala, que organizan un concurso para buscar un nuevo elemento. Bueno, Fencer, qué ruido. Tu canto es... bueno. ¡Guácala! Huele a perro mojado. ¿Así nos llevamos? Se van a tragar sus palabras. Y ahorita voy a cerrar de una vez el concurso. Ya lo verán. Muy mal, Luis, muy mal. ¿Ya viste lo que hiciste? ¡Fencer! ¿Dónde está ese concurso? ¡En Nueva Orleans! ¡Les enviaré una postal! ¿Nueva Orleans? ¡Oh, cielos! ¡Oh, oh! Que no se les pongan los pelos de punta. Iré a hablar con él. ¿Cómo podré encontrar a Fencer entre todo esto? Oh, ¿por qué habré preguntado? Mi querido Caruso, escúchame. ¡Pófaro, hijo! ¿Veniste a desearme suerte? Mira, Fencer, respecto a ese concurso... Ya sé que vas a decir que como cantante soy muy buen karateka, ¿o no? Me leíste la mente, Fencer. Mejor bájate mientras puedas. No, voy a acompañarte, viejo. Necesitarás a alguien cuando te decepcionen. ¿Eh? ¡Hey, Fencer! Por fin te escucho afinado. Podría ser profesional con esa voz, pequeñín. ¡Ah! Eso es lo que quiero, señor. Espero poder trabajar con los hermanos Gatala. Mis amigos me llaman Duke. ¿Se puede saber qué tienes en lugar de sesos, queso? ¡Ay, un gato! Tranquilo, pequeñín. Fencer es amigo. ¿Sabes, roedor? No me pasa tener que decirte esto. Pero tú eres ratón, hijo, y el concurso de los Gatala es solamente para meninos. Sí, pero en cuanto oigan lo bueno que soy, no les importará. Es lo que dijo mi mamá. Así que mamá ratona se las sabe todas. Sí, y yo voy a ganar solo para ella. Nomás echa la oreja a esto, hijo. ¡Cállate, Fencer! Tienes que cuidarte la voz. Esa canción es la preferida de mamá. Duke, para ser ratón, tu voz supera por mucho cualquier maullido. Pero
Espérense que lleguemos a Nueva Orleans. Les voy a enseñar. ¡Ya llegamos, hijo! Menos mal que nos deshicimos de ese ratón, ¿no? Me vino azotando todo el viaje con su gorgoreo. Oye, viejo, ¿no te pasa esa música? ¡Por aquí, amigos! La entrada cuesta 2 bocadillos. ¡Clarín de órdenes! ¡Nunca viajamos sin ellos! Lo siento, Fencer, no tuve tiempo de empacarlos. Entonces no estorben. ¡Oigan! ¡Por aquí, amigos! ¡Dizzy está tocando unas piezas fabulosas! Gracias, Duke. ¡Ninguna gracias! ¡Tenemos cosas que hacer y gatos que ver! Oye, no te pongas así, Fencer. ¡Ven acá! Gracias, nenes. Ustedes son lo máximo. Gracias por pensar en nosotros, Duke. Fóforo, este mono nos va a meter en una bronca. Tienes mucha razón. Ustedes no han pagado para entrar aquí. Así que ahora o pagan o se largan. ¿No que los gatos siempre caen parados, Fencer? Cierra la boca o te como. Fencer, ¿qué pasa contigo, amigo? ¡Vamos, Fencer! ¡Duke necesita ayuda! Pues para mí que el enano ya tiene todo bajo control. ¡No te escaparás, pequeño invasor! Gracias por su ayuda, amigos. A mí no me las des. Yo voy a ganar ese concurso. Eso estuvo muy mal, Fencer. ¿Qué tal si un día necesitas de Duke tanto como él te necesitó? Yo solo necesito un chance para cantar con los Gatala, hijo. ¿Insistes en presentarte en esa audición? Y dale, hijo. Pues si a eso venimos. ¿Eh? Y sabalina, valina, valina. Ya basta. Sabemos lo que buscamos. Y ese no eres tú. El siguiente. A Fencer van a escuchar y su voz les va a encantar. ¡Ya! ¡Ya, ya! ¡Ya, ya, ya! ¡Bla, bla! ¡Ya, ya, ya! ¡Ay, no! ¡No, por favor! ¡No! Reconocemos el talento en cuanto lo vemos. Y tú no lo tienes. ¿Estás bien, amigo? Fóforo, apenas iba en la obertura y que me parten la partitura. ¿Qué sigue? Un momento, cerebro de queso. Reconocemos el talento al verlo. Este concurso es exclusivamente... ¡Para gatos! ¡Ay, para colmo, tienes buena puntería! ¡Lo siento! ¿Y este por qué llora, Fóforo? Si soy yo el que no la hice con los Gatala. Y yo, ratón, que jamás podrá regresar a casa. Mi mamá gastó la ración de queso de un mes para que pudiera subir al tren y todo el pueblo me hizo una gran despedida con banda y todo. ¿Le costó la papa de un mes, dices? ¿No podremos darle una pata, hijo? Esperen un momento, se me está ocurriendo una idea. Duke tiene la voz, Fencer la imagen y Fóforo tiene un plan. A trabajar, Fencer. A un lado, a un lado. Abran paso a Styx. Oigan, no pueden entrar aquí. Vamos. Oigan, ¿a dónde van? ¿Dónde está su invitación? No la necesita, viene con Styx. Fóforo, ahí están. Son los hermanos Gatala. ¡Ey, abran paso, Styx! Viene directo desde Willoughby. Aquí lo tienen. Te felicito, Styx. Eres uno de los nuestros.
Oigan, es lo que siempre soñé. ¡Espérense! ¡Espérense! El gato que la neta ganó el concurso es un ratón. ¿Un ratón? ¿Un ratón? ¡Eso no es posible! ¡No, espérense, hijos! ¡Tú fue el que se aventó ese numerito tan padre! ¡Échale de tu ronco pecho! ¡Un momento, amigos! No nos importa si el elemento es un pelagatos morado. Si sabe cantar, será suyo el trabajo. Y uno, y dos, y tres. Duke, para ser un ratón eres todo un gato. Lo lograste vencer. Venga, Zapata. No digas mentiras, Rocky. Rápido, vayamos con la comida. Mi predilecto, pastel de queso. Hola, ¿eres tu tío Fósforo? ¿Qué te pasa, Rocky Linda? ¿Puedo acompañarte a comer un poco de pastel? Parece que la cachorrita me ganó el pastel. Pero no fui yo, tío Fósforo. Obvio que no soy el único hambriento por aquí, queridos. Pero llegamos tarde, Fritzy. Rocky nos ganó el pastel. ¡No, no! Un monstruo se lo comió, en serio. ¿Un monstruo? Sí, y tenía enormes mandíbulas, así. No tienes que mentir, Linda. Solo di que tú te lo comiste y no hay problema. Pero no fui yo, ese monstruo. Basta, Rocky. Más vale que vuelvas a la cama. Lo discutiremos mañana. Pero en serio. Dije a dormir. Fuiste muy blando con ella, mi blandengue amigo. Las mentiritas se convierten en grandes falsedades y ya sabemos en qué acaba eso. No te preocupes por Rocky, mi querido Fritz. Hermanos, Rangers, un paso al frente. ¡Es el teniente! Me envía el gran Boomerang. ¿Y qué quiere el gran Boomba de nosotros, che? Se han atrasado en su pago de queso. ¿Pago de queso? 3 meses de retraso. Y el gran Boomerang quiere saber cuál es la razón. Pero, che, somos ratas honradas. Guarida de Boomerang, al amanecer, no falten, ¿entendido? ¡Sí, señor! ¿Y ahora qué vamos a hacer, Sammy? ¡Sí, y ahora qué vamos a hacer, Sammy! ¡Silencio! ¡No ven qué estoy pensando! ¡Es el gran Boomba! ¡Ah, ahí están! Acérquense, hermanos rata. Ahora son parte de la familia, ¿no? ¡Sí, señor! ¡Claro, che! Y todo miembro de la familia debe pagar impuesto de queso, ¿no? ¡Por supuesto! Entonces, ¿dónde están los 15 kilos que me deben? ¡Sammy sabe! Sucedió algo curioso. Por haberse atrasado, tendrán que entregarme 30 kilos. Lo estábamos guardando para sorprenderte, che. Puma odia las sorpresas. Ahora son 50 kilos. Ya lo teníamos, pero los perros lo tomaron. ¿Perros? Sí, Fósforo y su banda de pulgosos. Pues vayan y quítenselos enseguida, inútiles. ¿Qué decís? Descuida, Boomba. Fósforo es un altanero, de verdad. Dice que tu impuesto de queso apesta y que sos un atorrante. ¿Él dijo que yo era eso? Me encargaré de él. Personalmente. Pero, che, pibe, ¿por qué le dijiste eso? Sí, nosotros nos comimos todo el queso. Que no cunde el pánico. Ahora el problema es de Fósforo. Oh, qué linda cachorrita. Debes tener hambre.
¡Socorro! ¡Cielos! ¿Quién dijo ay de mí? Fui yo, aquí estoy. ¡Cielos! Exactamente. Como verás, estoy metido en grandes problemas. Más bien parece que está atorado. ¿Por qué no suelta la manzana? Ah, la sabiduría de los cachorros. ¿Por qué no habré pensado en eso? ¡Tome! ¡Ahí va! No, apenas un aperitivo para alguien que lleva días sin comer. Aquí tengo un hueso para ti. Ay, qué gentil eres, pero no podría aceptarlo. Bueno. Claro que sí, insistes. Estoy en deuda contigo, amiguita. Si alguna vez tienes algún problema, silba y en tu ayuda enseguida acudiré. Pero no sé silbar. ¿Dónde está? ¡Señor cocodrilo! Fóforo querido, Rocky se ha retrasado mucho. Mi soufflé ha subido y bajado una docena de veces. Y mi piel azul ya está gris de la preocupación. Perdón el retraso, tío Fóforo. No hay cuidado, linda. Pero Fóforo querido, ¿no vas a preguntarle a nuestra pequeña belleza azul el porqué de su retraso? Me detuve a conseguirte un hueso para resarcirlo de anoche. ¿Para mí? ¿Será verdad? ¿Será mentira? ¿Será la vieja del otro día? Fritz, debes confiar en Rocky. Nunca miente. Se lo di al cocodrilo. ¿Te das cuenta? Se lo dio al cocodrilo. Un inmenso cocodrilo blanco quería comer una manzana, entonces lo ayudé. Jovencita, te dije que no fantasearas. Castigada en tu habitación y no sales de ahí. Pero es que... No hay pero que valga. Te lo dije, Fofor querido. Una mentira lleva a otra. Esta no es mi Rocky, linda. Tengo que demostrarle a tío Fóforo que no estaba mintiendo. Y hay un modo de probarlo. ¡Ay! ¡Qué tenebroso está aquí! Me alegra no ser rata. Solo un par de calles más y empezará la fiesta. Ese perro azul y su grupo pueden ser peligrosos, jefe. ¿Qué dices? Nunca más que el gran Buma. ¡Señor cocodrilo! ¡Señor cocodrilo! ¿Está usted aquí? ¿Quién es? Parece la cachorrita azul, pariente del perro azul que buscas. Esto será más fácil de lo que pensé. ¡Vaya! ¡Miren quién está aquí! ¿Buscas a tu tío Fóforo? ¡No! ¡A un enorme cocodrilo! ¿Qué? ¿Cocodrilo? ¡Cállate! ¿Cocodrilo? ¡Es grande y blanco y también...! ¡Por supuesto! ¡El buen cocodrilo! Lo vi que se dirigía hacia nuestra guarida. ¿Por qué no vienes con nosotros? ¡Lo iremos a buscar juntos! ¡Ay, muchas gracias, señor rata! ¡No! ¡Gracias a ti! Te haremos un favorcito y tú nos vas a hacer un favorzote inmenso. Ya me escucharon. El queso. El gran Bowman lo quiere. Pero si nosotros no comemos queso. ¿Llaman mentiroso al gran Bowman? Sí. Pues más vale que el queso esté en la coladera de la Tercera y Franklin a medianoche. Si no... ¿Si no qué? Rocky seguirá siendo nuestra prisionera. Esto me huele a rata encerrada y muy gorda. ¡Rocky no está aquí arriba, hijo! ¡Oh, no! A medianoche, ¿eh? Nosotros no hicimos nada, en serio. ¡Deprisa! ¡Salgan de ahí! ¿Qué significa eso del queso de Buma? Todas las ratas tienen que pagar impuesto de queso. Sí, pero nosotros no tenemos queso. Les dijimos que lo tenían ustedes. ¡Baby! Ahora vuelo tres ratas muertas, Luis querido. Bueno, es hora de ir a atender esto, familia. Y estas tres ratitas van a decirnos dónde guarda el queso el Buma. Ahí están, familia. ¿Cuál es tu onda, Fóforo? La tienes frente a los ojos, Fencer. ¡Vamos al agua! Por esta vez vencimos, familia. Vaya, parece que tu tío Fóforo no cumplirá con venir. Mi tío Fóforo no es mentiroso como usted.
Si dijo que vendría, aquí estará. Así se habla, Rocky Linda. ¡Tío Fósforo! Aquí tienes tu queso. Entréganos a la niña. Vámonos de aquí, familia. Un momento, Buma. No los dejes ir. Te pagaron con tu propio queso. Dijiste una mentira, tío Fósforo. Lamento decir que sí, Rocky. Ahora verás cómo Fred se mete en problemas, cariño. Era la única forma de recuperarte, cariño. ¿Y ahora quién nos sacará de aquí? Mi amigo el cocodrilo puede hacerlo. No empecemos, Rocky. Pero tío Fósforo dijo que lo único que tenía que hacer era silbar. Esa no es forma de silbar. Sí, ese es un silbido, jefe. Rocky, las mentiritas se hacen mentirotas. ¡Cobardes, regresen! ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Soy muy importante para morir! ¿Lo ves, tío Fósforo? No estaba mintiendo. Yo, en lo personal, sabía que Rocky estaba diciendo toda la verdad. ¿Acaso alguno de ustedes tenía alguna duda sobre mi existencia? ¿Y qué esperabas, viejo? ¿Quién iba a creer que existía un cocodrilo blanco? ¡Oh, miren quién habla! Yo jamás hubiera creído que existiera un perro azul.